te pese le alofa ma le whamasinonga. Io vai o te whai pesenga ia te oe. O te whautauta i le ala e sao ona le lei. E te whio mai e a whea ia tea. O te savali a umale loto sao i tonu o lo whale. Tātou te tāno. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ma ia whaia lo finangalo. I le neila lo langi. E pei lava ona whaia i le langi. Ia whaia lo finangalo i o mātou a inga. Ia whaia lo finangalo i le nei atu nuu. O le kalesia. Ma so se mea mātou te iai. E pei lava ona whaia i le langi. O le whamaoni ma le ami o tonu. I o mātou ngā lulue ai. Whatino la mātou tautua ia te oe. Ine ia maua lunga pēa le vi inga. O le suafa Iesu Keriso. I mea uma mātou ke whaia. Ngang pa ia o mātou wala au mana ngang whaalo alo whamole mole. A fio mai o mātou loto. Whatumu i mātou le oli ma le fia. I le file mu ma le saolotonga. Mātou te tāpua i ma ala langa i pēa ia te oe. Ma whaasoa le mātango fie o le tala le leo lo mālo. Whauuina la mātou talatalanga. Papa ia le nei au wala o so ta inga o mātou whangaina. Sau ina i mātou le toto le ta mai mamoe. Tola wapila wa angiru le menei. I le i o i fo i le nei pol kalama ma le nei maftanga. I le fia ma le manuia. Ai fo i le vi inga ia te o Yesu. Lo mātou wali i mo la mātou whaola. O e ala to le mātou titano. Amen. Ia. Langi tātou pese whamanui ngā tuaile. Suafa mamalu o le tātou ori. Ia e. O folofa fo i whatalofa. Tātou ainga. Mafuta marirei tai au a. So ea Somalia mai Samoa. Ia vi ia le li. Tai pe fo ia. Ia lina. Sese. So ea me alofa stawa mai. Lani a. I love you, Lord. Amen. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. And I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Te alofa, oh te alofa, ia te oe loali. O te tuina tune, lo leo mo oe, lo whaaola, lo uoli oli sanga, o ia te oe le tupu. Ia vea ma pese mali
pese malie io fofonga. Amen. Ia. Ia leri. Ei teimi o leo langa e te mana o miai lo tau tala i se upu lelei. Se upu la le pe ona masani e tātou pape. O te alofa ia te oe. E se le mana e o na upu ai whai mai se si awe. Ia peke whai a se kangaka. Peke whai ai lo waka lii, po lo wa whawhinge, ia po o... E me se ala kangaka piko sininga laka laka ke. A wai fi whalonga fwoi kangaka e. Ele i whai a mai a le kaka se kala whapea. E me se ala ele soi fuanga whasa mo. Por soi fuanga whasa mo yasola. Se a whai e kangaka ngi upunga ya kako. O ala upu e mga oi, o ke mga ole melea, o ke mga ole melea, alu i whea, ngofo i lalo, alu, ai mai sai ka miki, pate, ile lalo langi i lewa kakui ai, ese le maanga i an wha alongo o ka mikiki, ai wha peo ka, I love you son, I love you daughter, ia peke vai vai lau konua, a o le maanga i ala o le winga le kala, o lo whai o le upu wha pea i lo wali, I love you Jesus, I love you, Lord. I love you, God. I love you, Father. E manga ia lo tau tala wha pena i le li i se kaimi. E le ngako re kaimi ke pese ai, o re kaimi ke kakalo ai, o re kaimi ke whaaso ai. Amen. Ia vi ele tu whatalo whati o uso ia Reverend Paulson Tufono, me Amerika. Alo Rev, whaftaile mafuta mai wha pia fole sunga ia manasa. Loli Regional Director le Youth for Christ ia malo whaaptaile mafuta mai le nei tai au ia le ali o le ato whaasoara nei asu Preoccupy with the past. Preoccupy with the past. Ia whaitawina lai ate o ele Isaia e ono lima alona whai upa suma le fitu. Whafonga la lau whaitawina. A wafa uta mai, o te whaia le langi fou, ma le lalo langi fou. E le toi manatua mea na mua mua. E le e foi le loto. A wafa uta mai, o te whaia le langi fou, ma le lalo langi fou. E le toi manatua mea na mua mua. E le e foi le loto. And from the New King James versions of Isaiah 65, verse 17 says, For behold, I create new heavens and new earth, and the former shall not be remembered or come to mind. For behold, I create new heavens and a new earth, and the former shall not be remembered or come to mind. Amen. Ya tu fa tau na fo ile Filipi mar Filipi la tolu. Ar fa po suru lua mar suru mar fa e o suru mar fa. Fa pela lon fa tau ina mo mo le ngan samo. Ele pese I wo mo nei. Po wa ato to no le le nei. Au te tau sisi atu pepe no fai ona o mo o le mea na mo ya o ke riso Yesu. Le au soe. O te le manatu o mo a le mea tasi o te faia. O te whaangalo ngalo I mea ua tuanai. O te momo e puno wa I foi I mea o rumanai. O te tau sisi atu le whailonga. Ia maua I le tau ina walau ina ia o mailunga. E le atua ia ke riso Yesu. That's the Samoan version of Philippians chapter 3, verse 12 to 14. And I also read you from the New King James versions. Not that I have already attained, or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. May the Lord bless the reading of His word. May I know fayatu, ole autura to talanga, preoccupy with the past. Ua whaatumuina I mea sa tupu. Mea sa tupu mua mua.
O le tele ia mea o lo whamawina le tala whaasolpito in a history. O le lalo langi nei. O tangata ta uta ua. Ma mea na o lato whaia sa tutupu mua. Ma ua vea mea ma whaasino manga i ate i tātou. Pea on whai mai le mau stas tangata. One way that define greatness is by the amount of positive change a person has created. One way that define greatness is by the amount of positive change a person has created. E tu saila maritala le al perfetto Isaiah. Tama Isaiah. Wa fauta mai. O te whaere langi fou, mare laro langi fou. E le to e manatua mea na mua. E le a e fo i le loto. There comes a time. E whatau nuu ina ai le upu lea. Le langi fou, mare laro langi fou. Wa le lalo langi le ka koke iai. O le lalo langi le ana to e a mata mai le kaimi o noa. Ia mankua foi inga ua. Kua sale tua i le lalo langi mai a akamu. O ngā whakongu inga rana ia e le tua o ni a noa ko inga o noa e whau le wha. Ia se lau lua se furu kausanga le kusa i marikara kusipai. Makua i umi le kaimi ngā lua e sko inga. E le whaingo fie. A vaira e o mani kaimiringi. O le manga kua pēr le mele leinga whaia e ngoa. O le ale mele leinga whaia e ngoa. O le ongo sai. Ma le whakua kua. Ma le kari kongu i le atua. Wa voi o le uforfora i le atua. O le asau le lolo. O la la le me o le lolo. O le makua whakumuinga o le ele a koe le mai. Pe minga solo ia umai lava ka ngaka hola ngai ai. Mangu ma la au. Nei se mea koe kuu. Ngā oro was liu sua, vai wa sua, vai umalunga le palapala ma le ele. Kai ko koe meila ngā oro ko inga le mana on whantua. Malanga whangau ko konu. Kama. Konu kama. Makai ko onua o alako whangau. O alako, makai ko onua o la uri. Kusara ko whika, ko vanu. Ko vanu kaka koe. Ma le meo le mangu le ko kongu o le whaongoa. Ia e wha peis kaka son. Yo fo le avion ele fange ma ngi taina soa. Ayo, ngi ni yonga i ko kongu. Sira fiele le ia e ngoar wha kongu ale tua e ave kai lua mai le, kai kasi mai le kua inga. Ia ngā wakurola ia. E le wha peo la wakua mangu ke kelea e ka unga mai ka mai mangu fo ia o la ua o maku kua. E wakua kua i kongu le wha. E o le winga la le kala. O le mea na whaia e le atua e le kaimiringa. So loi ese uma. Le se mea koe kupu. Uma le ko ale lolo, ko ale wa o lungo i ara rata. Mi foi va ka o ia la va mono ko lo marang fang. Wa fo mea uma. O le winga la tala. Le lalo langi la le maka mai ai ngo. Ya ngo. E o mai le kaimiringi. O le ye le perfekanga le perfetto Isaiah. E ye le kaimi. E foi ai ele tua le langi fou, ma le lalo langi fou. Foi me ele ko manga kua mea nga mua. O le winga la le tala. O le ango i o mesa kupu mua. Ki ngā ele fonga o le tua. Ki ngā ele sila le tua. Ai mai se o lana whaalongo i mea sa kupu. E leka kauonga koe manga kua kako. Le ala fo ila e fai mai le kala le kuspaia. E kako ke manga ku ngaku le mele le inga whaia. Awa e le ai se ka ngaka piko sili. O nga kelengi suwinga nga ia whaia le larolangi ngai. Pei o le tangata e ngo ia Yesu ke viso. Na fio mai le larolangi ngai o le atua liu ki ngo ka ngaka. E kusa marakara le kuspaia. Kolu se furu kolu ka usanga le makua nga soifua le larolangi. Ai averolo nga ola. We always think about what he did to the world. And his influence to the world, his impact to the world. Ili kei mea langa misionga, ili kei mea langa ngā luenga, ma me uma pelang fai mele mawar kakare. One way that we define greatness is by the amount of positive change a person has created. Mea fai a Yesu, fa mawinga ia le kele o kangaka malako la unga kauka ua, ma iei le rarolanga suia ai le rarolanga. Ia pe o le upo ka mawol o John F. Kennedy. United we stand, divided we fall. Ia pe ngā fun ka malo Nelson Mandela, Winston Churchill,
le mau kai ka ua le langi malako alo fa mawinga nampa wana le launga Yesu nga whairunga le maunga mai amu ia e anga malu amu ia e loto mawalalo amu ia e sawaina amu ia e loto mama launga ele ngakala o langa launga a menga ia whaia i lunga o le sa tau makau kia kala Yesu nga whaia mai e wha mangalo atu ia i lata ua wala ko le iloa le me wala ngoi preoccupy with the past Rolani mena tupu te mi ia o tea le saua o loma ma le maaki o alako sauanga e ka ko ke manga kua le mele leina whaia Yesu. What would the world be like without influence of patriarchs like Abraham and Moses, and of the monarchs of David and Solomon, or the early church leaders? La se fōringa le langi ka ko ke wa ia pe anga le ai ngā kangaka kau ka ua leo au pateriaka Abramo, Jacopo, o Isaako, o ia Mose. Ia lato ngā ruenga, ma lato te ita inga, ma lato me whai. E wha whea ka vika, ma Solomonga, ma ko kele o ka i ore ka le sianga e. Ia wha manga kupe e Amerika. Ia si osi Washington, ma apere amo Lincoln, ongi ka ka ua o le malo. Wha kuinga ngisi, makaki a kekele i ko kongo le malo le United States. A whela rarolangi. Martin Luther Jr., King Jr., Nelson Mandela, even Ronald Reagan, John F. Kennedy, Winston Churchill. Ma le ko kele o ka ngaka ngalako ke. Nga ko mafofau ye. Maka o kia le. Pe mai la kala le apostolo Paulo. O kele mangaku o maua. But one thing I do is to forget the past. E la mea o le kaimi kua ngai. Aka ko mafofau i kau ke ingo iai. Ka ko ke le fia iai. Ka ko ke le ele iso ka ko la fikanga. Ele iso ka ko manga. Ele iso mapusanga ka ko ke mawai. Ka o le kau whio e veinga. O di Samoa. E mangkua Samoa ka malango ia lawaki. O ia nga langa ia le maua pule. Mafuai o ngau mai per ka ngia kukuri ese sia mangi ma Samoa. E uinga wha ua. Ma wha polonga inga i whare pui i la ku marsala. Ia nga kula i mai eise si mele lei mo Samoa. Ia tamase se me ole na masoe i whanga le au New Zealand ia nga lako kulea Samoa i ngā kaimi New Zealand. Manga kua. O eila me ole past. Ka ko ke mafofo, ko ke ingo iai, ka ko ke le fia. Pa te whai, ma ngai ale kala le apostolo. Le apostolo po wheme. O te le manatu o maua, but one thing I do is to forget the past. But reaching forward to those things which are ahead. I le nganga la ngā le ka oko i li kai ao ngi wha marosi ai mo e. Mafofo i mea le lei, vi inga o le atua. Mafofo i mea le anga whaangalo. Whaangalo, forget the past. Le ka oko i le maua le apostolo. But one thing I do, forgetting those things which are behind. Mea nga makua olo pala ilo wolanga. Mea nga makua i wha ka funga inga i o kaku wolanga i kaimi ole. Ka ko kele i o mai le ri. Kaimi ele i ofo inga lo soifua. Ai mai se ole lalo langi nga e ka fifili solo ai kaimi ole o langa kuai. Ale ala wa e sauloa wa ofolo wola mole tu. Nga e kiri rola i i le maka ngo fie ma le manga i. O fofuanga le tu o au mai ai lo ka ngaka. Wa au mai ai o ele kaimi ringe. O nga e whai rola i o kau ki ngonga le. Au ai ke manga ku ngaku mai mafofau. Ele ai se me o le o langa ringe. E ma whai o nga i a hando inga. Le kele o whaafika au. Se i vanga na uopi. Pe i lo loko i a Yesu. E le wapenga le laka mai le farsa. Ma sau pese. Ai le o le loko. O le loko o le me whai me. Me ngā whai mai kara Yesu. May your kingdom come. And may your will be done. Within my heart. O le kalanga Yesu ngā oa o le urire le kakalo. Mai eo o mai lo malo. E le o mai ngofunga rungo le laulau. A o le malo e sau malanga. Malanga whai ngā malo. Where the kingdom is, the government should be there. Po whea lava la iei le malo,
e kaunga i le whainga malo. What do you mean by whainga malo? System. Wa system ale malo le atua. Alofa. Whamangalo. Nga lue malosi. Loko le lei. Loko maulalo. Ongo sai. Loko kele file mu. Loko mama. Vai me. O system nga malo le atua. Ai mai sheila. Le mele fe mai Yesu. Sa ili le malo le atua. Malana. Mio kongu. Ya mio kongu. Akusa para me. Para lo waka mai. Malo poko. Ale kele wa kupe. Ale kongu wa mio. Mai maunga kai. Orang ko kele aka mai o langi. Wa tomu langi me mo PhD. Masters o bachelor. Ko aku mo langi. Ole su en kahanga me kai mi ka malolosi, ka lelei ka longa, ka kele la ko kupe, ka ainga rich people. Kele. Ara mele onge ke mingi, le ai sia mi ko. Wa kwa le ai sia mi ko. O ve ai ko ngole ka le sia. Kele fe au ka mai, fe au poko. Fa makala mai ia le nganga e pelu ba nganga e lengi, wa nganga ala mai ka ola, ke ba ofa e. Ara makua onge le mi ko. O menga le lek le la langi kimi o le lek le mi ko le la fe me Yesu sa ili le malo le tu malana mi tonu o le winga lana o le tala we preoccupy with the past ai ma fo te mi tu nai ke ma fo ya Abraham Mose Jacobo Isaako Samuelu marco kele o heroes of the faith lo ka workus pa ia ma fo le yo le tu ai o ke ma fo I me le anga foi o lo wola nga pa ko fa ka fu ngai ngai oi la nga ka wole ai swa fo le o kai mi ngai ia e mana tu pe o le kala Isaiah o le perfectanga Isaiah there comes a time that he God will create a new heavens and a new earth and the former things shall not be remembered mai auange e ko mga kua mea sa kupu mua o a come to my pe sa lo mafo a o ke ko fa ngo fo lo mafo a ye mana tua le lo fo le tua na fa sa ina mai o no le nga lu nga ila to o e nga mua ya fa yo ko mafu ka pe mo makua vi ia le tua a fa pe ko fa ilangi le ia na yo matua ia fa fe kai fa nga inga le tua nga yo makua nga au mai o le la langi. So o le challenge la mo o I le nei tai au. Mana tua le alofa o le tua. Mana tua le ngā luenga na whaia Yesu i o tātu o langa. O ia ngā iai le influence tele I le lalolangi. Na suia ai le lalolangi mai le kaimi o loma. Si ia o mo I le kaimi le ngai. Amen? Can you say amen to that? Si ia o mo I le kaimi. O anga upu o lona soifua mai longa whangau mai. Se yo o longa maliu mo longa koeku end of the year te sema ya makalo te sema mua lua se yo o la so kolkas nga o paki ya me fai si ya koisa celebration o fanga o mai o Yesu the birth of Jesus celebrating the birth of Jesus asia de makau ki o me nga ba ai e me fa longo e u ya ngare kar ko ngoisang o makua I commercialize ala voi pisingisi mo kelela ko kupe ma foi sia o ngo le fa mana tuinga o le fa na o Yesu o se me sili le ka ua ma nga yele la langi e fa ku muinga ile loko ka ile oli le file mu mal fia amen la le winga kalanga mana tu natu yai ma mana tua ona e faia le se mele a tau ti nonga la apostolo o ko mga ku mele anga o ko mga ku me fa le ko o me vai le olanga ai apa ku iluma nga ye mo le maguia la fa tsa mele tua ya anga le mele tua fa manuia o lui tau ina foi lo loto le nei tahao ina ia e aonga pea mo ia ai mai se olana e ka le sia malona malo after ita ma ne ia fiafi I mean le nei tahao lo lofa mo lo nga le lei wa mana ia I foi matou mo to fa popo ina pe aso le olanga ai mai se wa no fa pe matou te fa so ai ina ia fa malo sia e fa tu o matou te mata mai matou foi
nane la mātou au nanga ia te oe o lo mātou tupu, lo mātou o lii, lo mātou ia whamanuia i e o ngā lulua le rei aso, me si fo inisi no mātou mafuta le rei tai au. Iai lau puipuinga, iai le file mu o lau mo fio, iai o manuia i o lātou ainga, ia ma so se ngā luenga o whenga i manātou. Whaftai a ngā ngapa ia, so ni mai, whafitala ia i mātou le tāua o le tala le lei o lo mālo, i le ia vi i o lo sua whana mātou, kālo le tama, nanga le lei e o ngā lulue me whanau i a onga, o isi le tāpua i ngā, i tu āsina sina mai mautu mana. O le nei aso i na ia vi ia ma whamanuina ai, e suafo Yesu Kiriso, lo mātou ua li mo le mātou whaola, o ia ala tu le mātou titana. Mene, ia, lia lea li i aso tātou ainga, ia anga le fo i le tuai, whianga ia ni whiau mga aruanga, tātou whenua i fo i le aso tai au, ia au li atu le ola mani malosi, o le suafo Yesu, mene.